Bismillahirrahmanirrahim wa salamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Dans ce vidéo, on va traiter la notion des variables dans le côté procédural du langage Transact SQL. Ce qui concerne les variables, une variable est un espace de stockage pour un résultat. Elle est caractérisée par son nom et son type. Selon plusieurs modes, on peut distinguer plusieurs types de variables. Prenons par exemple le mode de création. Les variables sont deux types selon ce mode. Celles qui sont définies par l'utilisateur et celles qui sont fournies par le système. Si on distingue par exemple les variables en utilisant leur champ d'utilisation, on distingue deux types de variables selon leur champ d'utilisation. Celles qui sont vues globalement et celles qui sont connues que localement. Tout simplement, en SQL, les variables système sont toujours des variables globales et les variables globales ne sont autres que les variables système. D'autre part, les variables utilisateurs sont les variables locales et les variables locales ne sont autres que des variables utilisateurs. Et par suite, on peut dire qu'en SQL, une variable système, c'est une variable globale et une variable utilisateur, c'est une variable locale. Alors, définissons c'est quoi une variable globale. SQL Server fournit un nombre important de variables globales qui sont régulièrement très efficaces à utiliser dans notre Transact SQL. Les variables globales représentent un type spécial de variables. Le serveur maintient toujours leur valeur. Toutes les variables globales représentent des informations spécifiques au serveur ou à une session de l'utilisateur courant. Les noms de variables globales commencent par le préfixe double arrobas. Ce sont des fonctions définies par le système et vous ne pouvez pas les déclarer. Voici une liste des variables globales. Prenons comme exemple double arrobas requête qui permet de compter le nombre de lignes retournées par la dernière requête. Double arrobas server name qui permet de retourner le nom du serveur. Double arrobas error, c'est une variable booléenne qui retourne 0 si aucune erreur n'était signalée lors de l'exécution de la dernière requête. Et elle prend la valeur 1 si le dernier code Transact SQL exécuté a généré une erreur. Et ainsi de suite. Voici un exemple qui a été exécuté sur l'analyseur de requête. J'ai affiché dans la première ligne le nom du serveur. La deuxième ligne, elle est en train d'afficher une ligne d'une table auteur qui se trouve dans la base de données PABS. Print requête, la troisième ligne, elle permet de retourner le nombre de lignes exécutées par la dernière requête qui est select top 1 étoile from auteur. Quatrième ligne, elle permet de retourner la langue utilisée par cette instance. La cinquième ligne, elle permet de retourner la version de SQL Server sur laquelle on travaille. Après cette définition concernant les variables globales, maintenant on va voir ensemble c'est quoi une variable locale. Une variable locale Transact SQL est un objet pouvant posséder une valeur de données unique d'un type donné. Les noms de variables doivent commencer par le signe arrobas. Les variables locales sont souvent utilisées dans un traitement ou une procédure comme compteur pour une boucle while ou pour un bloc if-else. Voici un autre découpage concernant les variables. Cette fois-ci, on prend en considération le domaine des valeurs prises par ces variables. On peut distinguer trois catégories de variables selon le domaine de leur valeur. Les variables scalaires, les variables curseurs, les variables tables. Les variables scalaires, il s'agit des variables dont le type peut être tout type de table CLC, comme language runtime, défini par l'utilisateur, fourni par le système, ou type de données alias. Et une variable scalaire ne peut pas être des types de données texte, index ou image. Les variables curseurs, ce sont des variables de type curseur. Alors, c'est quoi un curseur? Un curseur est un objet qui permet au serveur SQL de résoudre quelques problèmes d'interprétation, d'exécution, de partage et de performance. La troisième catégorie de ce dernier découpage, c'est les variables tables. Elles sont définies par le type de données table. La déclaration de table inclut des définitions de colonnes, des noms, des types de données et des contraintes. Les seuls types de contraintes autorisés sont primary key, unique, null et check. Un type de données alias ne peut pas être utilisé comme type de données scalaire de colonne si une règle ou une définition par défaut est liée au type.
après cette définition concernant les variables et leurs catégories selon plusieurs points de vue, maintenant on va s'intéresser aux variables locales et on va voir ensemble comment déclarer ces variables locales et comment affecter des valeurs à ces variables locales. Dans Transact SQL, une variable locale doit être déclarée avant qu'elle sera utilisée. Les variables sont déclarées au sein d'un lot ou d'une procédure avec l'instruction déclare et l'instruction set ou select leur affecte des valeurs. Les variables curseur peuvent être déclarées avec cette instruction puis utilisées avec d'autres instructions liées au curseur. Simplement, je dois signaler ce qui concerne les variables curseur seront traitées prochainement par un autre vidéo. Après la déclaration, toutes les variables sont initialisées avec la valeur nulle, à moins qu'une valeur ne soit fournie dans le cadre de la déclaration. Pour déclarer une variable locale, il faut savoir d'avance la catégorie de cette variable selon le dernier découpage qu'on a vu ensemble. Ça veut dire, est-elle une variable scalaire ou bien une variable curseur ou encore une variable de type table. Alors si la variable est une variable scalaire, suivez le mot déclare par le nom de cette variable, puis le type de la variable et vous pouvez mentionner une valeur par défaut. Si la variable est une variable curseur, alors suivez le mot-clé déclare par le nom de la variable curseur, puis le mot-clé curseur. Alors si c'était une variable de type table, suivez le mot-clé déclare par le nom de la variable de type table, suivi de la définition d'une table. Je signale tout simplement, vous ne pouvez pas déclarer plusieurs variables tables avec le même mot-clé déclare. Par contre, vous pouvez déclarer en utilisant un seul mot déclare plusieurs variables scalaires et plusieurs variables curseurs. Il suffit de les séparer par virgule. Voici une description concernant la définition de la table et la définition de chaque colonne à l'intérieur de la table. Aussi la définition des contraintes dans cette table, que ce soit les contraintes liées à une colonne ou bien les contraintes qui sont liées à la table elle-même. Ainsi, les options concernant les index qui sont typiquement les options de la clause creaTable. Prenons des exemples de déclaration des variables locales. La première ligne des premiers exemples permet de déclarer une variable nommée x ayant le type entier. La deuxième ligne permet de déclarer une variable nommée y de type entier et il a comme valeur par défaut 20. La valeur par défaut de la première variable qui est @x n'est autre que la valeur nulle fournie par le serveur. Par contre, la variable y, il a été initialisée à 20. Ce qui concerne l'exemple 2, la ligne de l'exemple 2 permet de déclarer deux variables. La variable y de type chaîne de caractères, une valeur a été affectée à cette variable au moment de sa déclaration. C'est la constante essai. La variable z, c'est une variable réelle. La ligne de l'exemple 3 permet de déclarer une variable de type table, que j'ai appelée ici tab. La structure de cette table, elle est encadrée entre parenthèses juste après le mot-clé table. Cette structure n'est autre qu'une liste de deux colonnes. La première colonne c'est C1 de type int, la deuxième colonne c'est C2 de type varchar. La ligne de l'exemple 4 permet de déclarer une variable de type text et une autre de type curseur. Pour initialiser des variables locales, ici, je ne parle pas sur l'affectation qui se fait avec le mot-clé déclare en utilisant le symbole égal, comme on a vu ici avec y par exemple. À part le mot déclare qui permet d'initialiser la variable en utilisant le symbole égal qui joue le rôle de l'affectation, on peut initialiser la variable locale par deux façons. La première, c'est set et la deuxième, c'est select. Ce qui concerne la première façon pour initialiser une variable locale, cette clause affecte la valeur indiquée à la variable locale spécifiée précédemment créée en utilisant l'instruction déclare @local variable. La syntaxe de cette clause est la suivante. Interprétons la syntaxe de la clause set.
pour utiliser la clause select, je dois d'abord préalablement déclarer les variables locales. Pour cela, j'ai déclaré deux variables x et y de type entier, dont la variable y a été initialisée selon une affectation à 40. Alors, l'exemple numéro 1 contient deux instructions set. La première permet d'affecter à x la valeur 5. La deuxième permet d'affecter la valeur de la variable y à la variable x. Le deuxième exemple permet d'utiliser des assignations composées. Je parle ici de plus égal et multiplication égale. La première instruction permet d'ajouter à la valeur précédente de x la constante 4. La deuxième instruction permet de multiplier la valeur précédente de x par la valeur en cours de y. L'exemple numéro 3 permet d'attribuer une valeur depuis une requête. Ça veut dire que le serveur va exécuter d'abord la clause select qui va retourner le nombre des auteurs de la table auteur de la base donnée PABS. Ce nombre sera affecté à la variable x. L'exemple 4 permet d'attribuer une valeur à une variable de type définie par l'utilisateur en modifiant une propriété des types. Je parle ici sur le type point. Le type point contient deux attributs. Le premier, c'est x, qui représente l'axe des abscisses, et y, qui représente l'axe des ordonnées. Ici, dans cet exemple, on est en train de majorer la valeur de l'axe des abscisses de 1,1. L'exemple numéro 5, comme vous voyez ici, l'exemple 5 permet d'attribuer une valeur à une variable de type définie par l'utilisateur en appelant une méthode de type. Ici, on a utilisé setXY. SetXY, c'est une méthode de type point. Cette méthode, elle permet de modifier la valeur du champ X et la valeur du champ Y. Alors, après l'exécution de ce code, x de la variable p va prendre 23,5. y de la variable p va prendre aussi 23,5. Dans l'exemple 6, on est en train d'utiliser un curseur global. Déclarant un curseur global, déclare le nom du curseur global suivi de curseur global for select étoile from employee. La deuxième instruction de cet exemple permet de déclarer un curseur local de type cure en utilisant le mot-clé déclare. La troisième instruction permet d'initialiser ce curseur en affectant la valeur du curseur global à ce curseur. Dans l'exemple 7, on est en train d'attribuer une valeur depuis une requête. Comme vous voyez, la première instruction permet de déclarer un curseur local nommé curseur var. La deuxième instruction permet, en utilisant set, d'initialiser la valeur du curseur en utilisant les mots-clés cursor scroll dynamique for select étoile from employee where jobs LVL supérieur à 100. Après ces exemples concernant la première clause qui permet d'initialiser une variable locale après sa déclaration. Ici, on va voir la deuxième clause qui fait le même travail. C'est la clause select suivie des noms des variables. Alors, la clause select suivie des noms des variables indique que la variable locale spécifiée qui est créée à l'aide de déclare doit être définie avec l'expression spécifiée. Alors, pour initialiser une variable locale, cette variable doit être précédée par le mot-clé select et suivie par l'un des opérateurs, que ce soit les opérateurs affectation égale ou bien les opérateurs composés comme plus égal, moins égal et ainsi de suite. Et bien sûr, juste après l'un de ces opérateurs, on précise l'expression correspondante. Notez bien, l'instruction select arrobas local variable est généralement utilisée pour retourner une valeur unique vers la variable. Une instruction select peut initialiser plusieurs variables locales. Prenons des exemples de cette clause. Dans l'exemple numéro 1, on est en train de déclarer deux variables de type entier, dont la première variable qui est x est initialisée à 3 via l'affectation avec la clause déclare. Puis, on est en train d'affecter des valeurs à la variable y. La première instruction select permet d'affecter la constante 20 à la variable y. Et en utilisant le mot-clé print, on affiche sur la fenêtre message la valeur prise par cette variable.
La deuxième instruction select permet d'affecter la valeur actuelle de la variable x à la valeur y, puis à chaque fois afficher la valeur de y. La troisième instruction select permet de stocker dans la variable y le reste de la division de la valeur ancienne de y par 2. La quatrième instruction select permet de stocker dans la variable y la valeur précédente de y dont on a retranché la valeur actuelle de x. Dans l'exemple numéro 2, on est en train d'utiliser une clause select pour retourner une valeur. Vous savez, select count étoile from auteur permet de retourner le nombre des auteurs de la table auteur de la base de données PAPS. Le nombre de ces auteurs sera stocké dans la variable x. Ce qui concerne l'exemple 2, encore dans cet exemple, on est en train d'utiliser deux variables x, y de type entier. La première variable sera initialisée par la valeur qui est retournée par la clause select count étoile from auteur, qui n'est autre que le nombre des auteurs de la table auteur de la base de données PAPS. La deuxième, elle fait la même chose. Elle est en train de stocker dans la variable y le nombre des auteurs retournés par la clause select count étoile from auteur. La différence entre la première instruction select de cet exemple et la deuxième instruction select, c'est que la variable y elle est à l'intérieur de la clause select. J'ai terminé cette partie dans laquelle on a traité la notion des variables côté procédural des langages Transact SQL. Dans le prochain cours, on va voir ensemble les structures alternatives et répétitives. Merci de votre visite et à bientôt. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.